Жәлар реизара аилатәара иалагаанӡа амшхәаԥштәазы адепутатцәа рыбжьы рҭиаанӡа Адгәыр Ҳаразиа иқәгылараҿы иҳәеит изныкымкәа ишиԥылахьоу аинформациа 3300 Аԥснатәыла уаҩра шроухьоу атәы зҳәо. Иабанӡаиашоу уи аинформациа, азҵаара ықәиргылеит Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсны зегьы шықәсык ииоу зқьҩык роуп. Ани Facebook иҭоу уахәаԥшуазар, 3300-ҩык ираҳҭоит агражданство. Нас 10 шықәса рашьҭахь ҳа ҳабаҟоу, хыԥхьаӡарала? Ҳара зынӡа ҳхьысҳаны, ҳмаҷны, ҳажәа алнамкәа ҳҟалар ҟалоит азыҳәан, абри иҭаҳҵа, уи ҳара аӡә даҳшьып ҳәа акәӡам. Зынӡа инкылатәазар, абри арыҭара наҳкылар ахәҭазар, убри гәаҳҭарц азыҳәан комиссиак ҟаҵаны, 10 шықәса роума, 15 шықәса роума, шәара заҟа ишәыԥхьаӡо атенденциақәа иҳамоу гәаҳҭоит. Згәаанагара зҳәоз адепутатцәа аӡәырҩы ауааԥсыра атәылауаҩра рыҭара азакәантә шьаҭа аилкааразы акомиссиа аԥҵаразгьы уи алаларазгьы агәаҳәара аадырԥшит. Дара иазгәарҭеит, иақәнаганы ишырыԥхьаӡо атәылауаҩра рыҭараан изхәаԥшуа ашьаҭа зеиԥшроу аилкаара шақәнаго. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба ажәалагала дахаҵгылеит, иҳәеит, акомиссиа аԥҵаразы ԥынгыла шимбо ари азҵаара аҳәынҭқарра ашәарҭадара ишадҳәало, аха убри аан ари азҵаара амшхәаԥштә иалагыламызт. Иҳәеит, анаҩстәи аилатәаранӡа адепутатцәа аамҭа шрымоу иақәнаго аиҿкааратә усмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы. Жәлар реизара адепутат Беслан Ҳалуашь дазааҭгылеит ҳазҭоу ашықәсазтәи Аԥсны аҳәынҭқарратә биуџьет аԥсахрақәа алагаларазы азакәан апроект. Иара иҳәеит, аекономика аминистрраҿы ишышьақәыргылаз абиуџьет ԥара ахырхарҭа ҿыцқәа ахьырбо атаблица. Изгәаҭатәуп ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ишрыдыркылахьоу. Уажәазы абиуџьет иалагылоу аԥсахрақәа рҿы ихадоу хырхарҭоуп 100 миллион мааҭ атәылахьчара аминистрра абиуџьет ацҵара. Убри аан иазгәаҭатәуп ас еиԥш аиҭакрақәа рыҟаҵара Аԥсны Ахада иаԥшьгамҭа шакәу. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба изгәеиҭеит, аԥыза-министр Сергеи Пустовалов инапы ишану уи абиуџьет ишақәнаго еиԥш ахархәаразы ахылаԥшра шиду. Адепутатцәа ари азакәан апроект еицҿакны ирыдыркылеит. Жәлар реизара адепутат Дауҭ Қәыҭаба дазааҭгылеит адепутат рахь иалху акандидат иҵарадырра аҩаӡара ҳәа ақәызҵо аԥҟарақәа ралагаларазы азакәан апроект. Азакәан апроект излаҳәо ала, Жәлар реизарахь алхрақәа зхалазырхәыр зҭаху имазароуп иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿ аҵара шхиркәшаз атәы зырҵабыргуа ашәҟәы. Ари азакәан апроект ахԥатәи аԥхьараҿы бжьыҭарала ирыдыркылеит. Анаҩстәи азакәан апроект азкын ашәахтәқәа ҳәа ақәызҵо Аԥсны аҳәынҭқарратә закәан аԥсахра алагалара. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа ари апроект далацәажәо иазгәалҭеит, арҭ аԥсахрақәа аимадара еиқәзыршәо амаҵзурақәа русура алицензиа рыҭараан уи иахыршәаараны иҟоу аԥара шҳәаақәнаҵо. Уаанӡа алицензиа аиуразы ишәатәу аԥара шьақәыргыламызт, закәанла алицензиа аиура шхымԥадатәизгьы. Азакәан апроект аус адызулоз Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит, алицензиа аиуразы ишәатәхо аԥара аусуразы иарбахо аамҭа ишахьԥшу. Ари азакәан апроект адепутатцәа еицҿакны рыбжьыҭарала иадгылеит. Ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адепутатцәа иара убас ирыдыркылеит азакәан абиуџьет иалам асоциалтә фондқәа рыбгаԥсатә шәахтәқәа. Жәлар реизара адепутат Дмитри Амаршьан амшхәаԥштәахь инеигеит хпроектк. Урҭ аӡыргаразы азакәан апроект, аграждантә кодекс аҩбатәи ахәҭа аԥсахра алагалара, иара убас административтә закәан аилагара ҳәа ақәызҵо аԥҟара аԥсахра алагалара. Аӡыргара ҳәа ақәызҵо азакәан иалацәажәо адепутатцәа иазгәарҭеит, ишыҟам уи ахырхарҭаҿы аус зуа аԥҟарақәа ахылаԥшра шамам, иара уи адагьы лассы-лассы ишеилагахо аԥсуа бызшәа азакәангьы. Ари зегь хылаԥшра аҭатәуп, убри аҟнытә иадԥхьалатәуп уи ахырхарҭаҿы аусуразы аҭакԥхықәра зыдҵахо аиҿкаара ҳәа азгәарҭеит адепутатцәа. Ари азакәан апроект адепутатцәа зегьы рыбжьы арҭеит. Адепутат Дауҭ Қәыҭаба аилатәараҿы ирыдигалеит азакәан апроект аусбаратә мчра азакәан аԥсахрақәа алазгало хаҭала аусбара информациатә система аԥыхразы. Иара изгәеиҭеит зыӡбахә ҳәоу асистема 14 миллион рҿынӡа ахарџь шаго. Уи адагьы иҳәеит, ари аусбарҭа зҵазкуа аусбаҩцәа рхаҭагьы ишазгәарҭо асистема ахаҭа ахархәара рацәак ишхымԥадатәым. Адепутатцәа ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс ирыхәаԥшын егьырҭ азҵаарақәагьы. Асида Малиаԥҳа, Алеқса Быструков, Аԥсуа телехәаԥшра.